Alhamdulillahi munshil khalqi min adami thumma salatu ala al-mukhtari fil qidami amin tadhakuri jiranim bidhi salami majajtada manjara mimuk lantim bidami amhabati rihu min tilqa ikadimatin wa awmadal barkum fi dhalma'i min idami fama li'ainayka in kultak fahamata wa ma liqalbika in kultas tafiq yahimi maula liwasan imda iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibun ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwa limuqtahami ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anta alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.
halaman 51. Al-aridu asani al-ikhtaru wa iradatuha wa qusuduha. Utawi perkara kang anyar asani al-awarid ya. Al-aridu perkara kang ngalang-ngalangi asani kang kaping pindho. Iku al-ikhtaru pira-pira krentek. Wa iradatuha lan pira-pira kekarepane ikhtar. Wa kusuduha lan pira-pira sejone ikhtar. Wa innama kifayatuha angin pestine utawi kecukupane ikhtar iku fitafwidi ing dalem pasrah maring Allah. Fa alaika mongko netepono sira bitafwidil amri kelawan masrahaken perkara kullihi ya sekabehane amru ilallahi subhanahu wa ta'ala maring Allah subhanahu wa ta'ala. Awarid atau arid penghalang ibadah yang kedua. Yang pertama dulu adalah keinginan nafsu untuk mencari dunia dan sebab-sebab dunia. Yang kedua ini adalah penghalang yang berupa kekhawatiran atau bisikan-bisikan di dalam hati dan hal-hal yang dikehendakinya dan hal-hal yang menjadi tujuannya. Untuk melalui rintangan ini atau untuk mengalahkan rintangan ini bisa dibatasi dengan cara tafwidun ilallah. Menyerahkan diri penuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, berserah dirilah kepada Allah dalam segala hal. Kenapa tafwidun ilallah itu harus dilakukan? Wadzalika utawi mengkono tafwid ikuli amroini krono alasan loro. Ada dua alasan kenapa kita harus tafwid. Ahaduhuma kang utawi salah sijine amroin iku tumakninatul qalbi antenge ati. Fil hali ing dalem tingkah. Fa innal umura krono satemene pira-pira perkara iku idza kanat ing dalem nalikane ana apa umur iku khatiratun kang agung mubhimatun kang samar la yudra kang ora den weruhi apa salahuha kebagusane umur min fasadiha saking kerusakane umur. Takunu mongko ono sapa sira biha kelawan umur iku mutaribun wong kang poyang-paying. Iku mutaribul qalbi wong kang poyang-paying atine. Ha imun nafsi tur kang bingung atine. La tadri kang ora weruh sapa sira. Takau ana ta tumiba sira fi salahin ing dalem kebagusan au fasadin utawa kerusakan. Alasan yang pertama adalah
agar supaya memperoleh ketenangan di dalam hati. Sebab segala sesuatu yang besar dan belum diketahui secara pasti kebaikannya atau kerusakannya akan membuat hati kita menjadi bingung. Kalau kita tertimpa masalah yang besar, mana yang lebih baik atau mana yang baik dan mana yang buruk, tentu kita bingung. Nah, untuk mengatasi kebimbangan itu, apa yang harus kita lakukan? Menyerahkannya kembali kepada Allah. Bentuk penyerahannya itu seperti apa? Bisa jadi kalau kamu tentang pilihan A atau B, iya atau tidak, maka lewat cara istikharah. Dan istikharah itu dianjurkan. Nabi mengatakan orang yang mau musyawarah dan mau istikharah tidak akan pernah menyesal. Mana dima manistasyara wa man istakhara. Orang yang mau musyawarah tentang masalah dan orang yang mau beristikharah tidak akan bingung. Itu cara tafwid, menyerahkannya atau mengembalikannya kepada Allah. Nah, nafsu kita akan bertanya-tanya apakah hal itu membuat baik atau malah merusak. Nah, jika kita menyerahkan segalanya kepada Allah, maka kita menjadi tahu bahwa tidak mungkin Allah menempatkan sesuatu kecuali dalam kebaikan. Kalau orang itu sudah istikharah itu jangan pencela-pencel. Karena apa? Kamu sudah menyerahkannya kepada Allah dan Allah berikan petunjuk, kamu harus yakin. Wa amma idza wa fa idza fawwatanuli ing dalem nalikane masrahaken sira al amra ing perkara kullahu ya sekabehane amru dipasrahaken ilallahi maring Gusti Allah. Alim ta mongko ngerti sira annaka ing sak temene sira iku lataqo ora tumiba sira illa fi sholahin kejaba ing dalem kebagusan wa khairin lan ing dalem kebagusan. Fatakunu kok didobel itu kenapa sih Pak? Fi sholahin wa khairin. Sholahin itu pasti bagus, pasti manfaat, pasti membawa kebaikan. Kalau bagus itu belum tentu membawa kebaikan atau berkesesuaian, meskipun baik. Contoh, kalau khair itu mesti manfaat, tapi belum tentu sesuai. Contohnya begini, wiridan, sholat duha, 12 rakaat itu kan baik. Baca Quran juz awal sampai akhir itu baik. Yang baik ini belum tentu maslahah atau belum tentu soleh, belum tentu sesuai. Apa Pak baik kok belum tentu sesuai? Contohnya, baik dibaca bagi orang yang nganggur. Khataman pagi baca jam 5 khatam, itu baik. Sholat duha dipanjang-panjangkan sampai jam 11 baru selesai. Itu baik kalau dilakukan dan maslahat bagi orang yang nganggur. Tapi kalau dilakukan seorang polisi, itu baik tapi tidak cocok dengan aktivitas yang harus dia lakukan. Polisi itu maslahatnya itu di jalan, ngatur lalu lintas, melayani orang yang sedang sengketa, menyelesaikan masalah yang ada. Begitu pula misalnya ini yang dilakukan guru. Guru itu tugasnya ngajar, tugas utamanya. Lah kok ada guru nulis di papan terus ditinggal wiridan di musola. Itu bagus tapi tidak soleh. Lah kalau soleh mesti bagus.
Nah, itu bedanya begitu. Makanya di sini dalam kitab ini disandingkan fi sholahin ing dalem bagus wa khairin ya bagus. Iyo meh padha mbek unen-unenmu ku lho. Kalau lek ngising mesti nguyuh, lek nguyuh urung mesti apa? Ngising. Wis terserah lah iku guyonan. Wa takunu nuli ana sira iku aminan wong kang percaya. Minal khatari saking krentek wal afati minal khatari saking bahaya ya. Minal khatari saking apa? Bahaya. Wal afati wal mukhalafati lan nulayani mutmainnul qalbi kang anteng atine fil hali ing dalem saknalika. Wa hadhihi tuma'ninatu utawi iki ketenangan. Wal amnulan keamanan warrohatulan kepenak. Fil qalbi ing dalem jerone ati iku ghanimatun barang rampasan azimatun kang agung. Ketenangan yang ada di dalam hati kita, merasa aman, merasa nyaman dalam hati kita, itu merupakan satu keuntungan yang besar, merupakan satu kenikmatan yang sangat amat besar. Meskipun zahirnya tidak punya uang, tapi kalau hatinya tenang, hidup itu jadi senang. Meskipun uangnya banyak, kalau hatinya tidak tenang, tidak akan pernah bahagia. Guru kami, kata Imam Ghazali, pernah menulis mengatakan di majelis beliau, serahkan segala urusan kepada Allah yang telah menciptakanmu dan urusanmu. Kita itu kan yang menciptakan Allah. Keruwetan urusan itu juga diciptakan Allah. Maka jika ingin menyelesaikannya, kembalikan masalah itu kepada yang menciptakan. Niscaya kamu akan merasa nyaman. Kamu akan merasa tenang. Waqad ansadalan teman-teman nembang sapa syekhuna fi dzalika ing dalem iki makna. Innaman saat temene wong kana kang ana sapa man iku laisa ora ana sapa man iku yadri ngerti sapa man afil mahbubi ana ta iku ing dalem perkara kang den senengi naf'un utawi kemanfaatan lahu maring man awil makruhi utawa perkara kang den sengiti lahara yaktine bangkang sapa man bi ayu fawido gambar yen to nyerahaken sapa man maing perkara apa iku ya jizu kang apes sapa man anhu saking ma ilal ladzi maring dat yakfi kang nyukupi sapa alladzi ing man rupane al ilahu pangeran al baru kang gawe bagus huwa utawi ilah birrafati kelawan welas asih iku ahna luweh welas min ummihi tinimbang ibune man wa abihi lan tinimbang bapake man. Tinimbang bapak eman, ada syair yang mengatakan sesungguhnya orang yang tidak mengetahui apakah orang yang dicintainya bisa memberi manfaat atau tidak, maka sudah selayaknya ia menyerahkan apa yang tidak mampu ia selesaikan kepada zat yang akan mencukupinya, yakni Allah yang maha baik, Allah yang maha kasih sayang, melebihi kasih sayang ibu dan bapaknya. Itu alasan yang pertama.
Wasani utawi alasan kang kaping pindho. Alasannya apa harus tafwid? Minal amroini kang tetep saking perkara loro iku khusulus sholahi, tumekane kebagusan, wal khairi lan kebagusan, fil istiqbali ing dalem mangsa kang arep teka. Wadzalika utai mengkono husulus sholahi wal khair fil istiqbal iku li annal umura krana sak temene pira-pira perkara balagu bil awaqibi kelawan pira-pira pungkasan iku mubahamatun kang samar. Fakam min syarin pirang-pirang saking Allah fi iku fi surati khairin tetap ing dalem bentuk kebagusan. Wa kam min dzurrin wa kam min dzurrin pirang-pirang saking bahaya fi hilyatin ing dalem fi hilyatin naf'in netepi ing dalem rupa kemanfaatan. Wa kam min sammin pirang-pirang saking upas utawa racun fi haibatin netepi ing dalam sifat madu, ing dalam sifat madu. Syahidu syahida nyakseni sapa wong. Wa anta utawi sira iku al jahilu wong kang bodoh. Bil awaqibi kelawan pira-pira tatrapan utawa akibat, wal asrari lan pira-pira rahasia. Fa idza aratta nuli ing dalem nalikane ngarepaken sira al umura ing pira-pira perkara qat'an kelawan pasti, wa akhatalan ngalap sira fiha ing dalem umur bil ikhtiyari kelawan ikhtiar, mutahakiman halih wong kang gawe hukum. Fama mongko utawi apa iku asra'a nyepetaken apa ma gawa utawi apa iku asra'a nyepetaken apa ma ing perkara takok kang tumiba sira fi halakin ing dalem kerusakan. Wa anta utawi sira iku latas uru orang ngrasa sira. Kebaikan, alasan yang kedua kenapa harus tafwid, karena untuk mencapai kebaikan di masa yang akan datang. Sebab segala sesuatu pasti memiliki akibat, di mana akibat itu belum tentu baik atau belum tentu buruk. Betapa banyaknya kejelekan, kerusakan, tetapi terlihat sebagai kebaikan. Berapa banyak bahaya yang terdapat dalam perhiasan, tapi tampil dalam bentuk kemanfaatan. Berapa banyak racun yang berbentuk madu. Sementara itu kita tidak mengetahui akibat dan berbagai macam rahasia-rahasia. Itu alasannya kenapa kita harus tafwid ilallah. Seperti orang yang mau kita nikah misalnya. Allah itu sudah mengatakan dalam Al-Quran, bisa jadi kamu mencintai sesuatu di mana sesuatu itu jelek. Sebaliknya kamu bisa jadi membenci sesuatu yang itu justru membawa kebaikan atas dirimu. Itu Allah yang berfirman. Dari sinilah orang itu kalau menghadapi masalah yang rumit, musyawarahkan kepada guru-guru kita, orang-orang yang kita percayai, kemudian kita istikharah. Begitu caranya. Ya. Fa idza aradta nuli ing dalem nalikane
Jika kamu menginginkan sesuatu secara pasti dan melakukannya sesuai dengan keinginan kamu, maka tak berapa lama kamu akan terjerumus ke dalam kerusakan tanpa menyadarinya. Kalau sudah begitu tidak ada lagi kecuali penyesalan. Nasi sudah jadi bubur, tidak akan bisa jadi nasi lagi. Walaqad hukiya teman-teman den ceritakan. Apa anna ba'dal umbati sak temene sebagiane pira-pira wong kang ahli ibadah. Iku kana ono sapa ba'du. Iku yas'alu jaluk sapa ba'du. Allah ing Gusti Allah ayyuriyaha. Ing yen ton ningalake sapa Allah ing abdu. Iblisa ing iblis. Diceritakan ada seorang yang ahli ibadah berdoa kepada Allah agar supaya bisa melihat iblis. Fakila nuli den ucapaken lahu maring ba'du sal jalu osiro ala afiyata ing keselamatan. Kemudian disarankan kepada dirinya, mintalah ampunan dan keselamatan kepada Allah. Tapi dia tidak mau. Fa'abanu limbangkang sopo ba'du illa dzalika maring mengkono-mengkono ayyuriyahu iblisa ila akhirih. Ternyata dia tidak mau disuruh minta ampunan kepada Allah dan keselamatan. Apa yang terjadi? Fa'adharon nuli mertelaaken hu ing ba'du sapa Allahu Gusti Allah, hu ing iblis sapa Allahu Gusti Allah, lahu maring ba'du. Akhirnya Allah mengabulkan doanya. Dia bisa melihat iblis. Falamma ra'a nuli ing dalem nalikane ningali sapa al-abidu hu ing iblis sapa al-abidu wong kang ahli ibadah. Qasada mongko nejo sapa ba'du hu ing iblis bidarbi kelawan gepuk. Faqala nuli ngucap lahu maring ba'du sapa iblisu iblis. Laula annaka ta'isu mi'ata sanatin la ahlaktuka. Lamun ora ana satemene sira iku ta'isu urip sira mi'ata sanatin ing 100 taun. La ahlaktu yaktine ngrusak ingsun ka ing sira. Wa aqabtu lan nglanjrat ingsun ka ing sira. Faghtarra nuli kabujuk sapa ba'du biqaulihi kelawan ucapane iblis. Wa qala lan ngucap sapa ba'du fi nafsihi ing dalem atine ba'du, inna umri satemene umur ingsun iku ba'idun adoh tawilun kang suwe. Fa'afalu mongko yaktine nglakoni ingsun ma ing perkara uridu kang ngarepaken ingsun. Suma atubu nuli tobat ingsun. Fawaqa anuli tumiba sapa ba'du fil fiski ing dalem kefasikan. Wa taraka lan tinggal sapa ba'du al ibadata ing ibadah. Fahalaka nuli rusak sapa ba'du. Akhirnya apa yang terjadi? Akhirnya setelah dia melihat iblis, dia ingin memukulnya. Iblis pun berkata, seandainya bukan karena kamu akan hidup 100 tahun lagi, tentu aku akan menghancurkan dan menyiksamu. Itu perkataan iblis terhadap orang yang ahli ibadah. Andaikan kamu, tidak karena kamu akan hidup 100 tahun lagi, akan saya hancurkan kamu dan akan saya siksa kamu hari ini juga. Dari kata-kata ini, orang ahli ibadah itu tidak menyadari bahwa ada tipu daya di sana.
Orang itu pun menganggap bahwa umurnya akan panjang. Kesempatannya masih panjang. Akhirnya dia melakukan apa saja yang ia suka. Dia melakukan apa saja yang dia suka, tidak peduli lagi itu melanggar perintah Allah atau melakukan larangan Allah. Dia tidak peduli. Kalau saya hari ini melakukan dosa, melakukan hal-hal yang dilarang Allah, meninggalkan apa yang diperintah Allah, tenang, umur saya masih panjang. Besok saya kalau sudah dekat mati, saya akan tobat. Akhirnya orang ini pun terjerumus ke dalam kefasikan, meninggalkan kegiatan ibadahnya, penuh berlumuran dengan dosa. Naudzubillah min dzalik. Ya. Orang itu apa? Tidak ngerti bagaimana kita akan mati, di mana kita akan mati, sakit apa atau tanpa sakit kita akan mati. Semuanya mati. Jangan sampai terbujuk apa ini. Makanya sejak awal dalam kitab ini dikatakan orang bodoh yang ahli ibadah itu tidak lebih baik daripada tidurnya orang alim yang memiliki ilmu. Tidur kok dibanding ibadah? Iya, ibadahnya orang yang bodoh. Tidak sama sekali tidak berkualitas. Mudah setan untuk menyesatkan. Tanpa digoda saja loh sudah tersesat. Nah, ini padahal kata-kata iblis itu mengandung racun. Wong iblis malaikat itu tidak tahu kalau kita itu kapan. Ajal kita itu kapan akan datang. Itu malaikat raqib atid yang menemani kita keseharian juga tidak tahu. Benar sekali cerita ini ada sebuah pelajaran bagi kita semua. Apa agar tidak memastikan satu keinginan dan bersikeras untuk mencapai apa yang kita cari. Dari kita awalnya panjang angan-angan, kalau kita berpikir tentang kematian, maka panjangnya angan-angan kita itu pasti akan hilang dengan sendirinya. Fahalaka nuli rusak Fafi hadhihi iku tetap ing dalem iki kisah ma utawi pelajaran yunabbihu kang ngelingaken apa ma ka ing sira ala tarkil hukmi ing atase tinggal hukum fi iradatika ing dalem karep ira wal ilhahi ngono ya lan ndawaaken fi matlubika ing dalem panumpreh ira wa yuhaddiru lan meten-meteni apa ma ka ing sira tulal amali ing dawane angen-angen aidon halih malih fa innahu krana sak temene tulil amal iku al afatu penyakit al adimati kang agung walaqad sadaqa teman-teman bener sapa alqailu wong kang dawuh wa iyyaka lan wedya sira almatami'a ing pira-pira pengarep-ngarep wal amani lan pengangen-ngangen fakam umniyatin pirang-pirang pengangen-ngangen jalabat narik apa umniyah maniatan ing mati wa amma idza fawatta anapun utawi ing dalem nalikane nyerahaken utawa nyerahaken sira
amroka ing perkara ira ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala wa sa'alta lan jaluk sapa sirahu ing Allah ayakhtara ing yen to milih sapa Allah laka maring sira huwa utawi ma iku laka ma ing perkara huwa kang utawi ma iku solahuka kebagusan ira. Jadi kalau kita menyerahkan diri, menyerahkan masalah kita kepada Allah, mintalah yang terbaik untuk kita menurut Allah. Lam talki kang ora tetemu sira ilal khaira kejaba ing kebagusan wasidadalan ing bener wala taqaulan ora tumiba sira ila ala sholahi kejaba ing atase kemaslahatan. Qala dawuh sapa Allah taala hikayatan krana nyeritaaken anil abdi as-sholihi saking kawula kang saleh. Saking kawula kang saleh. Artinya Allah menceritakan tentang seorang hamba yang soleh. Ada seorang hamba yang soleh. Wa ufawwidu amri ilallahi innallaha basirum bil ibad. Fawaqahu Allahu sayyiati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Wa ufawidulan masrahaken ingsun amri ing perkara ingsun ilallahi maring Allah. Innallaha satemene Gusti Allah taala iku basirun dat kang waspada bil ibadi kelawan pira-pira kawula. Fawaqa nuli ngreksa hu ing abet sapa Allahu Gusti Allah sayyiatin ing pira-pira sayyiati ma ing pira-pira alane perkara makaru kang padha nyandupaya sapa kufar wa auhaqa lan temurun ila biali fir'auna kelawan keluargane Fir'aun apa suul adabi olone siksa. Aku serahkan urusanku pada Allah. Sungguh Allah Maha melihat kepada semua hamba-hambanya. Kemudian Allah memelihara hamba tersebut dari kejahatan musuh-musuhnya yang menurunkan siksa yang buruk kepada kaum Fir'aun. Amataro ana ta ora ningali sira kaifa halih kaya apa aqaba ngedeng apa aqaba ngedengaken sapa Allah tafwidahu ing pasrai abet alwiqayata ing pangreksa minal aswa'i sangking pira-pira Allah wan nasara lan wan nusra lan ing pertolongan alal a'da'i ing atase musuh wa bulughal muradi lan ing tumekane kang den karepaken fata amal mongko angen-angeno sira muwafaqan halih kang den paringi pertolongan insyaallah taala. Tidakkah kamu melihat bagaimana Allah menurunkan akibat dari penyerahan diri yang berupa pemeliharaan dari keburukan dan memberikan pertolongan untuk mengalahkan musuh-musuh serta mendapatkan apa yang ia inginkan. Renungkanlah keterangan ini agar supaya kamu mendapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dah, sampai sini di bawahnya ini menerangkan kedudukan tafwid. Tafwid itu posisinya di mana, ada berapa, bentuk penyerahan dirinya sampai di mana.
Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal khusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal khusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal khusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.